Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord and greetings to all our viewers at this daily program of Miracles Do Happen from 11 a.m. to 12 midday daily on Mai TV. We thank you to our loyal viewers who always love to tune in at this time for this wonderful program called Miracles Do Happen. We greet each and everyone in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Wherever you're listening from, for those of us who are tuning in from overseas, we take this time to greet you from homeland. Bula vinaka from Fiji in the mighty name of Jesus Christ. From the regional, the Pacific Islands, and throughout Fiji, the 14 provinces of Fiji, those government workers, non-government organizations, those who are lying in hospital beds, those who are tuning in from correction centers, from business houses, and your individual families. We take this moment to greet you and warmly welcome you into this Miracles Do Happen program in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Sa veikidavaki tiko na yasana 14 ni noda vanua, na veikorokoro, na veimataqali, na veiyavusa kei na veimatavuvale ena yasana 14 ni noda vanua. Sa veikidavaki tiko yani na nomuni valenivolavola na Mai Television ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Da lako curuma e dua na gauna drakidrakita da rawa ni kaya. Lako curumi tiko na pandemic ni COVID-19 ka mai liovi keda toka na cagi kaukauwa ena vica na siga sa oti, na macawa sa oti. Da vakavinavinakataka ni loloma ni Kalou oqo e se bera ni se bau veisau. Se koya koya tiko ga ko Jisu Karisito, na vanua kece da rai kina, so beka e luluvu na mataka nikua, so beka e lako curuma na dredre, keitou via kaya vei iko, Jisu na iwali ni leqa, ka vakayaca tiko kina na porokaramu oqo ni Kalou oqo e Kalou cakacaka mana. Sa veikidavaki ena veivalenivolavola vakamatanitu, turaga na peresitedi kei na nomuni matavuvale, turaga na Prime Minister, nomuni matavuvale, kemudou kece sara na lewe ni cabinet ministers, nomuni matavuvale, vunivola tudei ena veitabacakacaka vakamatanitu, ka vaka kina na cakacaka kece sara vakamatanitu, cakacaka na veivalenibula, kemudou na liga ni lawa, na ovisa, na sotia, keda na cakacaka na veivalenivolavola, na non-government organization. Sa veikidavaki tiko yani ka vakanuinui vinaka tiko yani na veiqaravi ena mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu na cakacaka, sega ni rawarawa. Da rawa ni kaya ni gauna dredre da lako curuma, gauna challenging times na gauna oqo. Ka keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani ni na toso vinaka tiko na veiqaravi ena vuku ni cakacaka da sa dui kacivi kina, na veitaba ni cakacaka kece sara da cakacaka kina ena mataka vinaka ni siga edai. Veikidavaki tale ga na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu da vakarogo tiko mai na mataka nikua. Talatala qase, na veiwasewase, kemuni na italatala, na ivakatawa, na tuirara. Da vakabauta ni da dui lotu tiko ga na noda veivuvale me baleta na pandemic e lako tiko. Sa veikidavaki tiko yani na nomuni valenivolavola, vaka kina na soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship mai vua na kena qase levu, ena yaca talei ni noda Gone Turaga o Jisu Karisito. Bera ga ni da lako curuma tiko na veiulutaga nikua, cavuti na vakavinavinaka na valenivolavola oqo na Mai Television, turaga na director, Mr Stanley Simpson, na CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, ka vaka kina na qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, ka veiliutaki tale ga na Souls to Jesus Ministry, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na kena soli tu na gauna oqo me dau vakayacori kina na masu ena vei 1 na aua ena veisiga, Moniti ki na siga Vakaraubuka. Vei keda ga na dau vakarogo mai ka dau nanamaki mai, nikua eda na cavuta tale kina na noda masu. E masulaki tiko kina na mate sa tiko na keda maliwa ka tubu sara tiko vakatotolo na veiyasai vuravura. I Viti se 16 tiko na case, nikua keda na masulaka tiko na COVID-19, ka vaka tale ga kina na noda masulaka tiko na cagilaba sa mai lako siviti keda, mai biuta tu yani na kena mawe. Ra vakacacani na veivalevale, e so era vakaila kina na nodra iyau kei na nodra iteitei. Nikua tale ga eda na masulaka tiko kina. Vei keda na dau nanamaki na text mai, vaka kina na qiri mai, nikua ena cegu toka na qiri, vaka kina na text, eda sa na goleva sara ga na noda masulaka tiko na COVID-19, ka vaka kina na cagilaba Tropical Cyclone Harold, ka sa mai biuti keda ena vica na siga sa oti. Keitou veikidavaki tiko ena studio, dabe tiko vata kei au nikua na italatala qase Emosi Davetanivalu, ni sa bula vinaka talatala qase. Vaka tale ga kina na talatala qase Biu Colati, ni bula vinaka talatala qase. Amen. Keitou sa veikidavaki tiko yani na nomuni itokani ena mataka vinaka ni siga nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Matai tiko ga ni ulutaga vei keda. Keitou sa veisureti tiko vei keda na vakarogo tiko mai. We are inviting our viewers this wonderful morning. If you are tuning in this morning and you believe in the power of Jesus, let us pray together. This spiritual network, God will work in this network. So this morning, while we are praying from studio, we also asking you, Pray from wherever you're listening from. God works on prayers. Praise the Lord. Ni da masu ena yalodina, masu ena yalo e tagitagi, masu ena vakabauta, na Kalou oqo ena rogoca mai lomalagi ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa da na goleva na matai ni noda ulutaga ena mataka vinaka ni siga edai, na kena masulaki tiko ga na vanua, vaka kina na matanitu kei na lotu keitou na vakaitavi tiko yani kina ena mataka edai. Masulaki tiko na noda vanua, masulaki tiko na matanitu, talatala qase, vaka kina au sa na qai taura tiko na lotu ena mataka vinaka ni siga edai. Da cuva sobu mada na masu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami tacake tale yani vei kemuni ena dua na gauna talei vinaka oqo. Ena siga Tusiti Turaga, keimami vakamuduo ka vakamolimoli na ika14 ni siga ni vula o Epereli, rawa ni se tiko na icegu ni bula, rawa ni keimami se vakanamata tale vei kemuni. Tukuna tu na Maciu 5:4, sa kalougata o ira na dautagi, ni oni na vakacegui ira. O Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua. Nomuni Kalou yalodina, nomuni Kalou yalololoma. E Turaga, e yawa na isulu keimami tokara, rawa ni oni voleka kina neimami bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Rawa ni keimami vakilai kemuni tu Turaga, ni se pamu tu na uto, se rogo tu na domo, se lako tiko na icegu ena qara ni ucu, rawa ni se rai voli tiko na mata, rawa ni keimami raica tale ni kida mai e dua na rarama vou na mataka vinaka ni siga nikua. Sa ka levu na vakavinavinakataki kemuni kina Jiova. Vinaka vakalevu Turaga na porokaramu vinaka oqo na Miracles Do Happen. Na kena nanumi yani vei kemuni na matai ni ulutaga, na cabori tiko ni vanua lomani oqo ko Viti Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua Tamaqu, e nomuni ko Viti, e nomuni na tinikava na yasana na vanua o Viti, e nomuni ko Rotuma Turaga, e nomuni na 195 na kena tikina, 1193 na kena koro. Turaga, sega ni wili kina Turaga, sega ni vakuwai kina na koro tu vagalala, sega ni vakuwai kina na veimatatamata, na veitauni lelevu, na veitauni lalai, na kena 300 vakacaca na yanuyanu Turaga, ena vanua lomani oqo ko Viti, na kena manumanu vuka kei na kena manumanu yavaiva, na manumanu qasi voli na dela ni vanua, e nomuni taucoko Jiova, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni oni na wanonova tu na vanua lomani oqo ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga ni na tao tu na lako ni matamuni ena vanua lomani oqo ko Viti, baleta o Viti e nomuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula na tukai keimami era sa mai gole yani. Vinaka vakalevu Turaga na kena nanumi ena dua na gauna me soli ko Viti Turaga vei kemuni, cabori ko Viti vei kemuni. Ciqomi na isulu ni lotu, ciqomi na nomuni vosa, ciqomi na nomuni rarama ki na matanitu lomani oqo ko Viti. Rawa ni keimami mai vakadinadinataka tu na kena kawa ena vanua lomani oqo ko Viti. Na dina ni nomuni vosa e se bera vakadua ni se bau veisau. Na dina ni nomuni vosa se mana tu ga. Na dina ni nomuni vosa e dina kina na ka ko ni tukuna. Ena takali ko lomalagi, ena takali ko vuravura, ena sega vakadua ni takali e dua na mala ni vola mai na nomuni vosa ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu noqu Kalou, me yacova mai na gauna oqo, se o ni qaravi tiko ga ena tinikava na yasana na vanua o Viti, se o ni qaravi tiko ga na veimatavuvale, ka vakauasivi ena gauna talei oqo, rawa ni lewana tani neimami vakasaqarai kemuni, rawa ni lewana tani na neimami cuva vei kemuni, lewana tani Turaga na kena vakatutusa na yavei keimami, ni oni sa Turaga duadua ga, Jisu Karisito ena vanua lomani oqo ko Viti. O, vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na iliuliu ni yavusa, nodra bula na iliuliu ni mataqali, nodra bula na iliuliu ni tokatoka, na iliuliu ni veimatavuvale, na veikorokoro kece sara. O, vinaka vakalevu Tamaqu, ni oni na vidika tiko na mata ni yalodra, ni oni na vidika tiko Turaga na yaloka ni matadra ruarua, me ra raica ka ra kila ni oni wanonova tu na nodra bula, nodra bula ni vakatulewa na nodra dela ni yavusa Turaga, me ra kila ni oni wanonovi ira tu Jiova ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga, me kila na iliuliu ni yavusa ena tinikava na yasana na vanua oqo ko Viti, ena sega tale ni bula ko Viti ena dua na ka, ena bula ga ko Viti ena dina ni nomuni vosa, ena bula ga ko Viti ena nomuni serau Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Vinaka vakalevu Turaga ni na tarai tu na nodra bula me ra na kauta na nodra yavusa vei kemuni, ni na tarai na nodra bula me ra kauta Turaga na nodra yavusa na dela ni gauna ni nodra veiliutaki ena gauna nikua, me ra masuti kemuni, me ra qaravi kemuni, me ra vakaliuci kemuni ki na nodra bula kei na nodra dela ni yavusa ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na iliuliu ni mataqali, nodra bula na iliuliu ni tokatoka Turaga. Vinaka vakalevu ni oni na vakasucu vakaduduma tiko kina na nodra bula. Na rarama ni bula, na torocake ni bula, na bula vinaka e vakasaqara tu e dua na yasana, e dua na valenivolavola ni yasana, e dua na komiti ni veivakatorocaketaki ni dua na koro se dua na tikina, se dua na itokatoka, se dua na yavusa. Sega tale ni tu ena dua na vanua se na vuku ni tamata se na nodra voli vinaka na kena lewe ni yavusa. E tu duadua ga na tamata me vakarokorokotaki kemuni, Jiova. Na tamata me cuva vei kemuni, na tamata me vakaliuci kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu tale sara, Tamaqu, ni na veisautaka na rai, ni na veisautaka na itovo ni bula ni kai Viti ena gauna nikua, me so na tamata se dua na kawatamata e rerevaki kemuni ka sega vakadua ni madualaki kemuni. Ni na veisautaka neimami bula, Tamaqu. Ni na veisautaka, Turaga, me na kilai ena veiyasana e Viti na gauna nikua ni sa Kalou duadua ga, Jiova. Me na kila na veimatatamata keimami bula vata tu na vanua lomani qo ko Viti, neimami Kalou, keimami nomuni tamata, Jiova. E nomuni na vanua oqo ko Viti, e nomuni na kena qele, e nomuni na kena vuanikau, e nomuni na kena uciwai, e nomuni na kena manumanu vuka, e nomuni na kena ika mai takali, e nomuni taucoko, Turaga. Ena siga levu vinaka ni siga nikua, Tamaqu, sa laiva tu vei kemuni, Turaga, na iqoliqoli ni vanua lomani qo ko Viti. Sa laiva tu vei kemuni, Turaga, na iyalayala ni 14 na yasana na vanua oqo ko Viti. Tamaqu, e tu beka na curse, tu beka na veika era vakacalakataka na tukai keimami, tu beka na ka keimami mai vakacalakataka na gauna nikua. Ni vosoti keimami, Tamaqu. Kerea na nomuni veivosoti levu ki na nodra bula, ki na neimami bula. Kerea na nomuni veivosoti levu, Turaga, ni keimami mai qai vakatara tu me so tale na kalou tani ki na neimami bula. Kerea na gauna nikua, Tamaqu, au mai masu ena vuku i keimami. Ni vosoti keimami, Tamaqu. Ni vosota, Turaga, ni keimami tamata bula druka, tamata ivalavala ca. O Viti e dua na yanuyanu lailai sara ena mapi kei vuravura. Ia, Turaga, ni rawa vei kemuni mo ni wanonova mai, ni rawa vei kemuni mo ni raica mai, ni rawa vei kemuni me tao na yaloka ni matamuni yameyame ni bukawaqa ena kena 300 vakacaca na kena yanuyanu. O Turaga, na economic zone ni vanua oqo ko Viti, keimami kaya keimami sa bau kune blesstaki. Ni dua ga na kai Viti ena vuravura oqo, ni dua ga na yanuyanu o Viti ena vuravura oqo, rawa ni bau kauwaitaki tu mai vei kemuni, Jiova. O Tamaqu, kevaka o ni sa totaki keimami, o cei tale me na qai keimami meca? Turaga, me dabe na veimatavuvale, me ra kila na torocake ni bula ni kawatamata kei Viti na siga sa tu ni mataka. Sega tale ni tu ena dua na vanua, e tu duadua ga na nomuni rerevaki tu ga ki na neimami bula. E tu duadua ga na nomuni vakarokorokotaki ki na neimami bula. Ko ni a vosa tiko, Turaga, vei Ilai, ko ni qai tukuna vua, au na vakarokorokotaki ira ga o ira sa vakarokorokotaki au. Au na beci ira tale ga o ira sa beci au. Nomuni vosa e tukuna tiko, ko iko na vanua, na vanua, na vanua, mo vakarorogo ki na vosa i Jiova. Turaga, ni qai solia vei keimami na yalomalua. Ni qai solia vei keimami na yalo malumalumu. Ni qai solia vei keimami na yalo i lokomi, Turaga. Me keimami tekiduru, me keimami vakarorogo vei kemuni. Me tekiduru na veiyavusa ena vanua vakaturaga oqo o Viti me vakarorogo vei kemuni. Me tekiduru na iliuliu ni vanua kece sara na 14 na yasana na vanua oqo ko Viti me vakarorogo vei kemuni, Jiova. Me vakalou duadua ga vei kemuni. Me vakaliuci kemuni duadua ga, Jiova, ena neimami bula, ena neimami vanua, ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga, vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na Yalomuni, na Yalo Tabu, Turaga. Ni na yavala tu na dela ni soso, ni na yavala tu na kena dela ni waitui, ni na yavala tu na kena dela ni waidranu, ena yavavala tu ki na dela ni ulunivanua kei na kena veibaravi ena vanua lomani oqo ko Viti. Me kila tiko na kai Viti ni o ni bula tiko, Jiova. Me kila tiko na kawatamata iTaukei ni o ni bula tiko, na neimami Kalou. E nomuni na ka kece ga, e nomuni na ka kece ga. O ni a tukuna tiko na Same 114, Turaga, na tikina e 8: Kemuni a veisautaka na vatu me drano. Ko ni qai vakavuna, Turaga, na vatu kaukauwa sara me ivurevure ni wai. Baleta ni nomuni tu ga na lewa. E vakarorogo vei kemuni na ka kece ga. O ni na cakava vakakina na vanua lomani oqo ko Viti. Mo ni vakaliuci tu kina neimami bula ena siga levu vinaka ni siga nikua. Tamaqu, mo ni rokovi. Tamaqu, mo ni dokai. Tamaqu, mo ni vakacerecerei, Jiova, ena 14 na yasana ena vanua lomani oqo ko Viti ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na Kalou dina, na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, kemuni na Kalou i Jekope, na Kalou ko ni sa tautubu Kemuni na Kalou ko ni sa tawamudu ena mataka ni siga nidai. Na Kalou e tu vei kemuni na kaukauwa kece ga, na kila kece ga, ko ni tiko tale ga ena veiyasana kece ga ena mataka ni siga nidai. Turaga, keitou dulaka ki vei kemuni na matanitu ko Viti ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami masulaka tiko vei kemuni na nodra bula na minisita ni neimami, na peresitedi ni neimami matanitu ena mataka ni siga nikua na Kalou. Turaga, sa cabori na nona bula, cabori tale ga vaka kina na nona matavuvale ena mataka ni siga nidai. Cabori vaka kina na Kalou na nona teveli ni veiqaravi ena mataka ni siga nidai, nona vakatulewa ena veika me baleti keimami na Kalou na lewe ni matanitu ko Viti ena mataka ni siga nidai. Sa cabori na nona bula ki vei kemuni ena mataka nikua, na nona tucake, na nona dabe sobu, na nona vakatulewa na Kalou. Sa cabori na Kalou me sa vu mai vei kemuni na veika kece ga na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nodra bula, vinaka vakalevu Turaga na nomuni na vukea tiko na nodra bula. Ena gauna dredre na Kalou keimami lako curuma tiko oqo na Kalou. O Turaga, me sa liutaki ga mai vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Keimami masulaka tale ga vei kemuni na Kalou na nodra bula na Prime Minister ni neimami vanua. Vinaka vakalevu na nona bula na Kalou, na kena cicivaki tiko na neimami matanitu ena gauna oqo na Kalou. Kemuni na Kalou e tevuki ki vei kemuni na veika keimami lako curuma ena gauna oqo na Kalou. Lako curumi tiko na Kalou na vakacokotaki ni neimami matanitu. Lako vaka kina na kena valuti tiko na mate e veidewavi tiko. Turaga, e osooso sara tiko kina vakalevu na nomuni tamata. Ia ena mataka ni siga nidai, keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami cabora tiko na nona bula ki na Kalou ko ni lewa na ka kece ga. Na Kalou ko ni sa tiko na yasana kece ga ena mataka ni siga nidai. Sa cabori na nodra bula na neimami Prime Minister na Kalou ena mataka ni siga nidai. Nona matavuvale na Kalou, nona office e veiqaravi mai kina Turaga ena mataka ni siga nidai. O ira na Kalou era dau advice-taki koya ena mataka ni siga nidai. Keimami sa cabora na nodra bula ki vei kemuni na Kalou. Na vakatulewa na Kalou e dau vakatulewa kina na nomuni tamata ena mataka ni siga nidai. E sa cabori ki vei kemuni na mataka nikua, me sa vure duadua ga mai vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Turaga, keimami sa masulaka na Kalou na nona ituvatuva na Kalou, na veika e tuvalaka tiko na Kalou me baleta na neimami bula. Sa keimami cabora ki vei kemuni. Keitou sa cabora ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. O Turaga, mo ni turavita na nodra bula na Prime Minister ni matanitu ko Viti ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veivakavukui, vinaka vakalevu na veivakayalomatuataki ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na kena vosa ko ni na solia vua. O Turaga, me keimami na liutaki ena kena iwalewale na Kalou ko ni vinakata na Kalou ena mataka ni siga nidai. Keimami nanuma tale ga na Kalou na nodra bula na ministers taucoko sara ena mataka ni siga nidai. Duidui na tabana era veiqaravi kina na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, kemuni na Kalou ko ni kila na veidredre era lako curuma yadudua tiko. Turaga, na nodra dui ministries na Kalou ena mataka ni siga nidai. Sa cabori kece ki vei kemuni na Kalou. Turaga, na bula vakailavo ni ministry, na vakatulewataki, na kena cicivaki na Kalou. Vuqa na ministries na Kalou era cakacaka tiko ga mai vale na lewena, era cici tiko qo ena vica wale ga na staff na Kalou. Sa cabora nodra bula ki vei kemuni. Turaga, me e sega ni tao na qaravi itavi ena mataka ni siga nidai. Keimami vakanuinui tiko ga ki vei kemuni na Kalou. Turaga, e vica na liga era cakacaka tiko na gauna oqo na Kalou. Mo ni na totaki ira na Kalou, ni vakaukauwataki ira ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu nodra bula vakayadudua sara na veiminista taucoko sara ni veiministries na Kalou ena matanitu ko Viti ena mataka ni siga nidai. Sa keimami masu na Kalou, nodra bula, nodra matavuvale, vuqa vei ira na Kalou era cakacaka e siga na bogi na Kalou, na kena sagai me tarai cake tiko na neimami bula ena gauna oqo na Kalou. Sa cabori na nodra bula ki vei kemuni na Kalou. Ni turaviti ira ena mataka ni siga nidai. Ni tokoni ira na nodra vakasama, nodra vakatulewa ena mataka ni siga nidai. Me rawa ni keimami na cicivaki vakavinaka, cicivaki vakadodonu na Kalou na neimami matanitu. O na Kalou, mo ni na rokovi, mo ni dokai ga kina. Keimami masulaka vei kemuni nodra bula na permanent secretaries taucoko sara ni vei ministries era cici tiko na gauna oqo na Kalou. O ira ka ra ligadra, yavadra tu na Kalou, na vei minister oqo na kena cicivaki na veika me baleti keimami na Kalou. Sa cabora nodra bula na Kalou na PS taucoko sara ena mataka ni siga nidai. Nodra bula, nodra matavuvale, Turaga, na itavi duidui era vakaitavitaki ira kina na Kalou. Ena kena vakacokotaki tiko na neimami bula, ena kena sagai tiko me valuti na veimate dewa na Kalou. Sa neimami masu na Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, mo ni liutaka tiko na nodra bula na Kalou na permanent secretaries taucoko sara. Na vakatulewa na Kalou era vakatulewataki kina, na vakatulewataki tiko kina na neimami tosotoso na Kalou, sa cabori vei kemuni ena mataka ni siga nidaidai na Kalou, mo ni na veivukei kina ena mataka nikua. Keimami masulaka tale ga na Kalou na nodratou bula na opposition ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na itavi ko ni kacivi iratou kina ena loma ni matanitu na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na nodratou dau vakaitavitaki iratou na kena bolei na veivakanananu e kau mai ena mataka ni siga nidaidai. Au sa masulaka na nodratou bula. Turaga, mo ni liutaka tale ga na nodratou bula ena mataka ni siga nidaidai. Turaga, me yaco me duavata na neimami rai na Kalou ena kena vakalesui tiko ga na Kalou na vakavinavinaka ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Na Kalou, na matanitu ko Viti me vakarokorokotaki kemuni, me vakalou ga ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka sara vakalevu Turaga na nomuni loloma. Keimami sega tale ga ni guilecavi ira na Kalou na essential services taucoko sara era veiqaravi tiko vei keimami ena gauna oqo na Kalou. Turaga, gauna drakidrakita, gauna dredre ena keimami lako curuma tiko vakamatanitu ena gauna oqo. Masulaki vakabibi na Kalou na nodra bula na tabacakacaka ni bula ena mataka ni siga nidaidai. Keitou nanuma na Kalou na nodra bula na minisita ni bula, na permanent secretary ni bula na Kalou ena mataka ni siga nidaidai. Nanumi na nodra bula na vuniwai, na nasi, o ira na Kalou na cakacaka ena tabana ni bula na Kalou ena kena sagai me tarovi na mate dewa e veitauvi tiko e Viti ena gauna oqo. Turaga, na veilalawa taucoko sara era lalawa kina na Kalou. Turaga, keimami vakavinavinaka e kaya na nomuni vosa, na nomuni lewa ga na Kalou ena yaco tiko ena mataka ni siga nidaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na vukei ira tiko ena nodra tuvatuva ka na Kalou ena mataka ni siga nikua. Sa cabori na nodra bula vakayadudua ki vei kemuni ena mataka ni siga nidaidai. Nanumi tale ga na Kalou na nodra bula na liga ni wau ni neimami vanua na Kalou. Nanumi o ira na mataivalu na Kalou na nodra bula, so era yadra siga yadra bogitaka tiko na Kalou na kena maroroi na neimami matanitu. Sa cabori na nodra bula na nodra matavuvale ena mataka ni siga nidaidai. Ni solia tiko vei ira na bula vinaka ena mataka nikua. Turaga, o ira tale ga na ovisa na Kalou, na itavi dredre era qaravi kina. Keimami nanuma tale ga na Kalou na nodra bula na ovisa era quarantine taki tale tiko ga na gauna oqo. Ena bibi ni itavi era qarava tiko, era lai, e so beka vei ira sa lai tauvimate kina. Sa cabora na nodra bula ki vei kemuni, na nodra matavuvale. Me sobuti ira tiko na Kalou na nomuni veivakacegui ena mataka ni siga nikua. Turaga, au vakavinavinakataka na nodra bula vakayadudua sara na itavi ko ni kacivi ira kina na Kalou. Me tekivu mai vei na komisina ni ovisa, me kauta sobu sara kina vei ira na ovisa na Kalou yadudua ena mataka ni siga nidai. Turaga, mo ni tiko vata kei ira na mataka nikua. Vinaka vakalevu tale ga na Kalou na nodratou bula na ovisa ni valeniveivesu na Kalou, na itavi bibi ko ni kacivi iratou kina. Keimami sa masulaka na nodra bula ki vei kemuni. Turaga, keimami sa kerea na Kalou na nomuni veimaroroi, nomuni veivakaukauwataki kei na nodra bula ena mataka ni siga nidai. Nanumi tale ga na nodra bula na tabana ni bokobuka ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na kena decontaminate taki tiko na veiyasai Viti na Kalou. Ra kacivi tiko kina na nodratou bula na Kalou. Maroroi ira mai na wainimate era vakayagataka tiko na mataka nikua. Turaga, na veivanua era lako yani kina, na itavi dredre era qarava na Kalou. Sa neimami masu na Kalou, mo ni tiko vata kei ira, maroroi ira na Kalou, ira na nomuni tamata na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara o nodra bula vakayadudua nomuni tamata ko ni vakayagataki ira tiko ena gauna oqo e Viti, ena duidui itavi na Kalou, me baleta na neimami matanitu. Au sa cabora na nodra bula ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Sa neitou masu na Kalou, mo ni na sotavi ira, ni sotava na nodra matavuvale ena mataka ni siga nikua. O mo ni na vosa vinakataki, mo ni na rokovi duadua ga kina neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Jiova na Tama ni yaloi keimami, vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na veiulutaga kece sara sa mai cabori vei kemuni ena mataka edai, na vanua sa mai cabori vei kemuni na matanitu. Noqu Kalou, keimami na sega ni guilecava na lotu ena mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu na nomuni a veisautaki Viti me ciqomi kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, keitou declare taka ni kemuni na Kalou ni vanua oqo. There is no other God like you, Jehovah. You are the God of our land, and we stand today to declare that you are the God of this nation. Father God, we commit the lives of all the denominations into the loving hands of Father. Vinaka vakalevu Turaga na mainline ministries na noqu Kalou, na lotu Wesele na Turaga, lotu Katolika, na lotu Kavitu. Vinaka vakalevu Turaga na vei Pentecostal churches kece sara na neimami vanua. Sa masulaki, cabori vei kemuni Jiova. Noqu Kalou, sega tale ni dua na vanua keimami rai kina na gauna oqo. Keimami na rai tiko ga vei kemuni. Au sa masulaka na veitiki ni yago i Karisito sa bula e Viti kei vuravura na siga vinaka edai. Ni vukei keimami, keimami veitauriligataka na cakacaka vata me tutaki ko Jisu, ni kemuni na Kalou ni neimami vanua. Vinaka vakalevu na nodra bula na qase levu ni veisoqosoqo lotu. Ni qai liutaki ira na vuku, na kila, na lewa matau, Tamaqu, liutaki mai na nomuni Yalo Tabu ena veisiga kece sara. Nodra bula na nomuni tamata, ira na italatala qase, o ira na italatala, o ira na ivakatawa, na tuirara, na dauvunau kece sara ena veisoqosoqo lotu vaKarisito. Au sa masulaka vei kemuni Jiova. Kemuni na cakacaka mana, kemuni na cakacaka yaco, ni na veivuke me keimami tacake tiko ga vei kemuni ena veigauna kece sara. Na bula ni masu, na bula ni lolo, na bula ni wilika na nomuni vosa na noqu Kalou, na bula ni vakabulabulataka na qaravi kemuni Jiova, na bula ni cakacaka vakadodonu e matamuni Tamaqu ena vakataotioti ni gauna oqo. Au sa tu saqata na cakacaka ni vunica ena loma ni soqosoqo lotu. Noqu Kalou, keitou kere vakatutusa, keitou dabe ena siga vinaka nikua. Keitou gusudra na veisoqosoqo lotu. Tamaqu, me na kerei Turaga vei kemuni mo ni vosota na caka cala e tu ena loma ni soqosoqo lotu. So beka na ka keimami vakacalakataka. So beka na ka e tukuna na nomuni vosa keimami sa sega ni cakava. So na ka keimami kila taumada na Turaga ni tauyavu taumada kina na soqosoqo lotu na noqu Kalou. Sa mai vakacalakataki na Turaga. Ni vosoti keimami, ni vosoti Viti, ni vosota na veisoqosoqo lotu na Turaga. Na siga vinaka edai na noqu Kalou, nomuni vosa e kaya, kevaka keimami vakamalumalumutaki keimami ka gole tani mai na neimami valavala ca, vakamalumalumutaki keimami na Turaga ka lesu vei kemuni, kemuni Tamaqu na rogoca mai lomalagi na neimami masu. Kemuni na vakabula na neimami vanua. Noqu Kalou, na bula ni neimami vanua e tiko ga vei keimami na vakatokai ena yacamuni Jiova. So-called Christians of this nation, Lord, we pray, Father, for the forgiveness of our sins, things that are not going according to thy will in all the Christians denominations. Father God, we seek your forgiveness right now in Jesus' mighty name. Ni qai veivuke na kena vunautaki na nomuni vosa na gauna oqo. Ni qai veivuke na Turaga na kena vakadeitaki tiko na bula. Biligi tiko na bula na Turaga me lako vakadodonu e matamuni Jiova. Ira na vunautaka na kosipeli na noqu Kalou, me ra lako vakadodonu e matamuni Jiova. Ni qai veivuke na Turaga. Disturb our spirit, Father God, for us to walk in the street called righteousness, oh Father, for us to keep the holiness of God in these last days. Disturb our spirit for us to keep your holiness, because you are a holy God. Thank you, Father God. Vinaka vakalevu na siga vinaka edai. Masulaka nodra bula era sa backslide, nodra bula era sa mai malumalumu, nodra bula Tamaqu era sa kilai kemuni Turaga ra wele vuli ga. Ena yaca i Jisu Tamaqu, tavia biliga na mata ni bula me ra lesu vei kemuni, me ra qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. So era butubuturua, so era lomalomarua. Mataka nikua ni vakadeitaki ira na noqu Kalou, ni vakadeitaki ira na Turaga, ni kemuni bula Jiova, dodonu mo ni qaravi vakayalo ka vakaidina. Au sa kaciva na yalo ni qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Au sa kaciva na yalo ni qaravi kemuni vakayalomatua. Au sa kaciva na yalo ni dinati kemuni ena vanua oqo ko Viti, ena yakavi talei vinaka ni siga nikua. Au tu saqata na cakacaka ni vu ni ca Tamaqu ena loma ni soqosoqo lotu. Tamaqu, na veivaqumi na noqu Kalou. So na ka e cala tu ena loma ni soqosoqo lotu na Turaga. Au sa tu saqata, cavuraka ena yaca i Jisu na siga vinaka edai. Na kena vakalomavinakataki tu na tamata na noqu Kalou. Na were ubiubi ni vunau na noqu Kalou. Au tu saqata ena yaca i Jisu na siga vinaka edai. Tamaqu, ke were ubiubi na ivunau, kemuni vosa ena draki, kemuni vosa ena cagilaba, kemuni vosa ena mate na Turaga, kemuni vosa ena draki na noqu Kalou. Sa matata vakasigalevu vei keimami ni kemuni sa vosa tiko na Turaga ena rua na ka lelevu e yacovi keimami tiko oqo, na cagilaba na noqu Kalou, vaka kina na mate, na pandemic sa tiko na keimami maliwa. Sa matata, sa rogo levu na nomuni vosa, ni kemuni sa vosa ena siga vinaka edai. Noqu Kalou, ni qai veivuke, ni qai veivuke ena tiki ni yago i Karisito kece sara sa bula e Viti ena gauna vinaka nikua, me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena siga vinaka nikua. E tu tale ga na meca ni soqosoqo lotu. Era dau dusia na nodra bula na tamata ni Kalou. Era dau dusia na nodra bula era vunau. Dau dusia na lotu na Turaga na veigauna kece sara na Turaga. Noqu Kalou, ni lomani ira na mataka vinaka ni siga edai. Ni tavia na mata ni lodra me ra kila ni kemuni na Kalou ko ni sa bula Jiova. Ko ni lewa na lomalagi, ko ni lewa na vuravura. Nomuni na veika kece ga ena siga vinaka edai. Ni qai veivuke na neimami Kalou. Ni qai veisotavi na neimami Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka. Sega na yaca tani keimami masuta. E yacamuni Jisu na neimami Turaga. Jisu na neimami iVakabula. Dina e rokovi, talei, uasivi e dua bau ga. Emeni, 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 Jisu. Vinaka vakalevu, sa mai qaravi rawa vei keda na tolu na ulutaga, na vanua, na matanitu vata kei na lotu, ka mai masulaki tiko vei keda ena mataka vinaka ni siga edai. Da sa na goleva yani ni bera ni da masulaka tiko na COVID-19 se na mate levu e tiko ena noda vanua, vaka kina na veiyasai vuravura ena mataka nikua, e dua na cagilaba se da qai lako curuma oti ga oqo, na Tropical Cyclone Harold. Praise the Lord, e? Vakabauta ni da kila kece, so na vuvale vakarogo tiko mai nikua, sa vakabula tiko yani na Yatu Lau. Kemudou mai na yasayasa Moala, mai Totoya, mai Moala, vaka kina mai Matuku. Sa vakayadra tale tiko ga yani mai Lau e cake, mai Ono-i-Lau, Vatoa, Ogea, kemudou na veiyanuyanu veivolekati, veimatavuvale sa vakabula tiko yani ena mataka vinaka ni siga nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi na vakabula i Naceva. Dou bula vinaka mai Kadavu. Au kila ni tatara sara tiko vakaukauwa na cagi qo ena vica na siga sa oti, ka ni vakila tiko na siga vinaka edai. So era vakarogo na mataka nikua, na nomuni vuvale sega ni taucoko. Kua ni guilecava ni iko sega ni tu duadua. Jisu na iwali ni leqa. Tusanaka na tui ko Tevita, e tui rogo levu, e tui ni dua na matanitu, tukuna o koya, au na ta cake ki na ulunivanua e taka tiko mai kina na noqu ivukivuki. I will look to the mountains, where will my help come from? Qai kaya vaqo na tikina e ra, my help comes from the Lord who made heaven and earth. Never sleep nor slumber. Praise the Lord. E ya na nodaru Kalou na mataka nikua. Ni tou itavi na masu, nomu itavi na masu, nomu vakabauta ena vakacokotaki kina na nomu matavuvale. Mataka nikua, e dina ni na lako tiko yani, sa lako yani qori vica na waqa, na veivuke ni matanitu, vei kedatou mai Kadavu, vaka kina mai Lau e cake. Lako tiko yani qori na waqa. Nomu inuinui tiko vua na Kalou. Ciqoma, vakavinavinakataka na veivuke sa lako yani qori. Trust-taka na Kalou na mataka nikua. Ni na veivuke, vakacokotaka na nomu bula. Sega wale ga ni physically, spiritually, via vosa tiko vei iko na Turaga ena mataka vinaka ni siga edai. Talatala Qase Mosi, kemuni na masulaka tiko na nodra bula era vakaleqai. Veivuvale, so na mataka nikua, e tacavu nodra doka ni vale. So e bale sara ga vakadua, nodra iteitei vakacacani sara ga na mataka nikua. Kemuni na masulaka tiko na nodra vuvale ena mataka edai. Talatala Qase Colati, kemuni na masulaka tiko na rehabilitation. Cakacaka levu sa cakava tu qo na matanitu. Sa lako e vica na waqa, vo tale tiko me oti e vula dua, na lako tale beka dua na waqa, na veivuke, na ilavo, na veika kece qo, ira na vuvale, ira na government officials kece, tabana ni bula, tabana ni veivakacokotaki, na disaster management, ratou na regional, na provincial management, sa ra lako tiko qo, tabana ni lawa. Au kerea mo na masulaki na matanitu kei na cakacaka ni veivakacokotaki, sega ni guilecavi na NGOs, Red Cross, ira kece sara na tabana era dau veivuke ena cakacaka ni veivakacokotaki. Eda sa masu ena mataka vinaka ni siga edai. Amen. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, tukuna tu na vola i Jope 22:21. Mo kilai koya mada mo drau veivinakati, ena yaco kina vei iko na vinaka. Turaga, au sa nanuma vei kemuni na veivanua, na veiyanuyanu, na veiyasana, na veikorokoro, na veitikotiko era mai vakaleqai ena cagi mai vakanadakui keimami ena vica na siga sa oti. Turaga, au nanumi ira mai na yasayasa Moala. Dou Turaga, nanuma na yanuyanu, na vanua vakaturaga o Matuku kei na kena veikorokoro, noqu Kalou. Nanuma vei kemuni na baravi kei Tailevu, na veivanua i Nakasi, i Nasinu. Nanuma vei kemuni na baravi mai Deuba, mai Nadroga, Tamaqu, mai Nadi, mai Ba. Nanuma vei kemuni Turaga na vanua Kadavu, na vanua Vatulele kei Beqa, noqu Turaga. Nanuma vei kemuni na veimatavuvale Turaga era tiko ena mataka vinaka ni siga nikua. Sega tiko beka ni dua na doka ni vale me ra vakaruru kina. Dua tiko beka ga mai na isulu ena loma ni vica na siga mai vakanadaku kina ko na cagi Turaga. Saqa tiko beka i tuba na kakana. Dua tiko beka ga na kakana e saqa tiko na vica na siga oqo me rawa tiko ga ni vakaukauwataki tiko kina na yago me na dredre ni bula mai sotavi. O Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua, ni nanumi keimami me keimami nanumi kemuni yani. Na levu ni nomuni nanumi keimami, ko ni vakatara kina na gauna oqo me keimami kauta yani vei kemuni neimami lomaocaoca kece ga. Ni na vakacegui keimami. E dina kina na Maciu 11:28. Ko vakayadua ga sa oca, colata na icolacola bibi, dou lako mai vei au, na vakacegui kemudou. Vakataqara vei kemudou na noqu ivua, ka voli vei au, niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Ni sa rawarawa na noqu ivua, ka mamada na noqu icolacola. Turaga, sega tale ni dua na vanua keimami sa rai kina, keimami sa rai ga vei kemuni. Na qaqalo ni ligamuni Turaga, ena dodo na veikorokoro, ena dodo na veimatavuvale, ena dodo na veibula Turaga, ena cakava ga na qaqalo ni ligamuni na ka duadua ga ko ni cakava, noqu Kalou, ena siga levu vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga, ni na vakacokotaka na itikotiko, ni na vakacokotaka na iteitei. Vinaka vakalevu Turaga, ni na vakadeitaka tiko na mata ni yalo, me kila tiko na matavuvale, me kila tiko o ta vata kei na, me kila tiko o ratou na gone, me kila tiko na bula, ni yau na isulu keimami tokara, ko ni voleka kina neimami bula. O Turaga, e duri matai iteitei vei ita o Koliaci. O Tevita e sega ni raici Koliaci, e raici kemuni ena bula nei Koliaci. Na dredre e tu e mata i Tevita, e raici kemuni tu ga o Tevita ena siga levu vinaka, na siga nikua. Turaga, ni qai tara na yaloka ni mata yadudua ena veiyanuyanu, na veikorokoro, me ra kakua ni raica na dredre, me ra raici kemuni ena loma ni dredre. Se bera tale ni dua e taubale ena dela ni wai, o i kemuni ga vata kei Pita. O Turaga, baleta ni vakarorogo vei kemuni na ka kece ga, ko ni na vakayacora vaka kina nomuni cakacaka mana, nomuni veivakarautaki, nomuni veisotavi ki na mata ni yalo yadudua ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, baleta e tukuna tu na Filipai na kena wase 4, na vakacegu ko ni solia e uasivia na ka kece ga e kilai rawa na tamata, ena vakataudeitaka na yalomudou kei na lomamudou ena vuku i Karisito Jisu. O Turaga, vinaka vakalevu noqu Kalou, ni na vakadeitaka tiko na bula yadudua me ra vakanamata tiko vei kemuni, me ra qaravi kemuni. Gauna vinaka ni toso mai vakamatavuvale, me ra dabe vakamataveitamani, me rau dabe na veiwatini, me ratou dabe na veimataveitamani, me ratou masuti kemuni. Turaga, gauna vinaka mo ni tara kina na bula, me ra veivosovosoti, me ra duavata na lewe ni koro, me ra duavata na matavuvale, me veivutuni na tamata me lesu vei kemuni. Gauna vinaka Turaga ni qaravi kemuni qo. O Turaga, ko ni vosa ena draki, ko ni vosa ena mate, ko ni vosa ena kakana. Mo ko ni mai vosa tiko i Viti Turaga, ena draki kei na mate Turaga. Veiveitauvi sotavi Viti tiko na gauna nikua. Keimami kaya, keimami kune blesstaki. Ni se tiko na icegu ni bula, keimami sa raica na qaqalo ni ligamuni. Keimami sa raica na nomuni takoso matai keimami. O ni vidika tiko na mata ni yalo me kila na kai Viti na gauna vinaka oqo ni veivutuni, me lesu vei kemuni ka qaravi kemuni. Baleta na ka kece tu ga vei kemuni. Tukuna tu na daunisame, kalougata na matanitu, nona Kalou ko Jiova, kei na mataqali ko ni digitaka me nomuni votavota. Turaga, ni o ni lomana e dua, ko ni na vakanakuitataka. Turaga, keimami vakavinavinaka, noni rawa ni keimami kila noni lomani keimami ena draki ko ni vakatara me keimami lako curuma. Ni se tiko na icegu ni bula, se gauna ni veivutuni ni kai Viti me lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu na gauna talei oqo. Vinaka vakalevu na qaqalo ni ligamuni. Keimami na sarava matai Turaga na vakacokotaki ni bula vakayalo. Vakacokotaki Turaga ni bula vakamatavuvale. Me duavata, me cakacaka vata na soqosoqo lotu, na matanitu, na vanua, ena draki talei vinaka oqo. Kena ikarua Turaga ni keimami sa vakaliuci kemuni ki na neimami bula. Dina kina na ka, 2 ni Korinica 5:17, noqu Kalou, keimami na qai sarava na ikuri ni veika kece ga. Turaga, keimami vakananuma kei koya keimami sega ni nanuma rawa. Ko ni na vakatara me raica na yaloka ni matai keimami ruarua. Ko ni na cakava Turaga ena veibula, ena veikorokoro era mai vakaleqai na cagilaba ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei ga kina Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Jiova na neitou Kalou, tou vakavinavinaka tiko vei kemuni na Kalou ena kena sasagataki na Kalou na neimami vanua me vakacokotaki ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami vakatusa tiko, keimami vakavinavinakataka ni ko ni kila vakavinaka na veika na Kalou e yaco tiko na neimami matanitu. Mai lako sivi keimami na Kalou e dua na cagilaba. Turaga, ni oti na Kalou keimami sa tuvatuvaka na Kalou ena kena sagai me ra vakacokotaki na neimami lewe ni vanua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka na Kalou na nodra bula o ira na Kalou ka ra tuvaka, ra biuta vata tiko na Kalou na veika me vakayacori na Kalou me rawa ni ra vakacokotaki totolo kina o ira na lewe ni vanua e Viti ena mataka ni siga nidai. Au masulaka tale na Kalou na nodra bula na Prime Minister, o ira ka ra liutaka tiko na Kalou na kena sagai tiko na Kalou me ra vakacokotaki na veikorokoro, na veivuvale na Kalou, ra mai vakila na dredre ni bula ena vica na siga sa oti na Kalou. Masulaka tale ga na Kalou na nodra bula na minisita na Kalou, rau liutaka tiko na Kalou na ituvatuva ka oqo na Kalou ena mataka ni siga nidai. Masulaka na Kalou na nodrau bula na permanent secretary e rua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, au sa cabora na nodrau bula na Kalou, permanent secretary ni maritime and rural, vaka tale ga kina na permanent secretary ni MOIT ena mataka ni siga nidai. Cabora na nodrau bula, na nodrau matavuvale. Turaga, e sega ni itavi rawarawa na itavi rau kacivi kina ena mataka ni siga nidai. Nodratou bula na directors na Kalou era liutaka tiko na Kalou, vakabibi na director ni NDMO na Kalou ena mataka ni siga nidai. Au sa cabora na nodratou bula i vei kemuni na Kalou. Ratou na lewe ni matabose na Kalou era dabe, era veiqaravi kina na tabana ni mataivalu ni neimami vanua kei na veimata mai na vei ministries taucoko sara na Kalou. Era tuvalaka tiko na veika na Kalou me ra vakabulai kina na lewe i Viti ena mataka ni siga nidai. Au sa masu na Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, mo ni maroroya na nodra bula O ira ko ra sa soko wasa yani na mataka ni siga nidai. Turaga Jisu, sa ra lako yani na veiwaqa na Kalou, na veika era kauta yani na mataka ni siga nidai. O ira na mata mai na veitabana ni matanitu ena mataka ni siga nidai. Duidui na veika era kauta yani, tabana ni matanitu, na tabana na Kalou, ira na NGOs na Kalou ena mataka ni siga nidai. Au sa cabora na nodra bula ki vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga nikua. Duidui na itavi era na lai qarava na Kalou. Ia Turaga, e dua vata tiko ga na neimami sasaga na Kalou, me ra vakacokotaki na lewe i Viti na Kalou, me vakalesui tale na bula na Kalou ki na bula vinaka ena mataka ni siga nikua. Turaga, ena veika era kauta yani na Kalou ena mataka ni siga nikua, e sega ni rawarawa na Kalou na nodra yacovi na Kalou. Levu na vanua e vakacacani tu na Kalou na gaunisala, na kelekele ni waqa. Ena mataka ni siga nikua na Kalou, keitou sa masu ena mataka nikua. Turaga, ni veimaroroi na nodra bula o ira ko ra kauta tiko yani na veivuke ena mataka ni siga nidai. Turaga, na veiwaqa era na vakayagataki tiko me ra storage na Kalou, era na veiciriyaki tu ga ena wasawasa kei Viti na Kalou, sa masu na Kalou. Era na kai waqa, era na kavetani na Kalou, ni maroroya na nodra bula. Turaga, era na tiko tani mai nodra vuvale na vica na siga. Turaga, keimami sa masu na Kalou, ni maroroya na nodra bula na Kalou ena mataka ni siga nidai. Ni totaki ira na Kalou, maroroi ira mai na draki na Kalou, tu na vakacalaka ena mataka ni siga nikua. Keimami sa masu na Kalou mo ni na maroroi ira na mataka nikua. O ira na nomuni tamata era na sobu yani vanua na Kalou, ena kena na veikauyaki na kakana na Kalou, na yaya ni veivukei. Turaga, o ira ko ra na lai sagai me ra lai vakayacora na assessment na Kalou ena mataka ni siga nikua. Duidui ni itavi na Kalou ko ni kacivi ira kina ena mataka ni siga nidai. Sa kerea na Kalou na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na veivuvale na Kalou. Vinaka sara vakalevu na Kalou na veilewe ni vanua na Kalou ko ni na sotavi ira ena mataka ni siga nikua. Vinaka sara vakalevu na Kalou, nomuni na veivakaukauwataki, nomuni na veivakavukui. Ni taqomaki ira vakayadudua ena mataka ni siga nikua. O ira ko ra vakaitavitaki ira tiko Turaga ena kena vakacokotaki na neimami vanua. Au masulaka tale ga na Kalou na veivuvale tarai ira tiko na dredre ena mataka ni siga nidai. Turaga ni sotavi ira, ni tiko vata kei ira na mataka ni siga nikua. So beka e vakaleqai tu na nodra bula na Kalou, mavoa beka na Kalou ena mataka ni siga nikua, na tauvimate ena mataka ni siga nidai. So na Kalou era tu ena veivale, era sega ni tara na Kalou e so na vale ni veivukei na Kalou ena mataka ni siga nikua. So era lai vakaruru tiko beka ena so na vanua na Kalou ena mataka nikua. Sa neitou masu ena mataka ni siga nidai mo ni na sobuta tiko na Kalou na nomuni veivakacegui ena nodra bula ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara na exercise levu oqo na Kalou, ena kena vakacokotaki na neimami vanua na Kalou. Turaga mo ni na veivakavukui kina, mo ni na veivakaukauwataki kina na Kalou ena mataka ni siga nikua. O mo ni na vosa vinakataki duadua ga kina na neitou Kalou. Keitou cuva tiko ka masu ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu sa yaca me neitou Turaga ka neitou iVakabula. Ni vinaka tiko vei keda kece sara na cakacaka vakamatanitu, na vei NGOs, ka da sa gole soko tiko yani ki na veiyanuyanu ena lai kena vakayacori na rapid assessment, vaka tale kina veivakacokotaki ena imatai ni macawa. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na valenivolavola na Mai TV vaka kina na soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship. Ulutaga e tarava, da sa na goleva sara yani na COVID-19 pandemic ena noda vanua. Tou na 2 na miniti na masulaki tiko ni 2 ki na 3 miniti. Talatala qase, ni na masulaka tiko na nodra bula kece sara era positive ena noda vanua, eratou 16 tiko. Wili kina na veiyasai vuravura, tubu tiko, masulaka na nodra bula. Sega soti ni rawarawa kevaka iko lewe ni dua na matavuvale tiko kina dua na positive case. Mera masulaki na veivuvale oqo. So era quarantine tiko. Sega ni rawarawa mera biuta na nodra vuvale se mera yadravi tu. Sa kerea nomuni veimasulaki kina na mataka nikua. Talatala qase, nomuni na global protection. Kerea vua na Turaga me break-taki na chain of transmission ena mataka nikua, eradicate-taki na coronavirus na mataka nikua. Sa na qai noqu itavi tiko meu masulaka na nodra bula na frontliners, na veiqaravi ena cakacaka ni kena wali tiko na mate oqo na COVID-19. Vakarorogo tiko mai na nomu loma ni matavuvale, loma ni vale se motoka, vanua cava ga vakarorogo mai kina. Dou vata kei tou na masu, na masulaka na mate oqo na COVID-19 me vaqeavutaki ena keda maliwa. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, e tukuna tu na Maciu 7:7, dou kerekere ka na soli, dou vakasaqara dou na kunea, dou tukituki ena dola. Na tikina e 8 ni qai tukuna tiko ni dou na rawata ni dou sa kerekere, ni dou na kunea ni dou sa vakasaqara, ni ena dola vei kemudou sa tukituki. Turaga, keitou sa mai kerekere, tukituki, vakasaqaqara tiko ena mataka siga levu vinaka ni siga nikua me baleta nodra bula era sa tauvi COVID-19 tiko na positive cases, kei ira Turaga era quarantine tiko na gauna oqo. Turaga, kemuni wanonoa tu mai qori ko ni raica vakavinaka sara tu ga na lewe, na viciku, na sui, na dra, na ua lelevu, na ua lalai, na uto, na yatevusa Turaga, mai buradeladra ki na qeteqete ni yavadra. Turaga, e yaco mada ga ki na vutuniyago, ko ni raica vakavinaka sara tu ga na vanua e sema kina e rua na sui, na vanua e veikabiti kina na masela kei na sui, na vanua e ciciva na sala ni dra, na vanua e ciciva na ua lelevu kei na ua lalai. Na Turaga, kemuni wanonova tu na roka ni kuli ni yago, baleta kemuni ga ko ni vakavuna. Na noqu Kalou, na vanua e kakabi tu kina na virus qo ki na nodra bula na 16 era sa mai confirm kei, confirm taki tiko Turaga, kei ira tale ga era sa quarantine taki tiko na suspect cases, o ira tale ga na veiqaravi, na valenibula era tiko kina, se na iyaya ni veiqaravi e vakayagataki, na vanua era kakabi tu kina na manumanu qo. Au sa masu ga na kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Au sa kaciva na nomuni bukawaqa me lutuka Turaga, me vakawaicalataka, me vakamaca, vaqevutaka, biu ki na qara sega na botona, ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. Turaga, na yameyame ni bukawaqa e kaciva o Ilaija ena dela ni ulu ni Kameli. Turaga, keitou sa kaciva ena gauna sara ga oqo me lutuka na veivalenibula Turaga, me lutuka na nodra bula, me lutuka na nodra matavuvale, lutuka na nodra bula na veiqaravi kei na iyaya ni veiqaravi. Noqu Kalou, me vakamaci laivi, me vakamaci laivi ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. O Turaga, kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Ia na nomuni vosa Turaga. O Turaga, keimami sa tevuka lesu vei kemuni na nomuni vosa. Keimami vakavinavinaka Turaga, na yaca i Jisu sa yaco na bula, sa yaco na bula, sa yaco na vakacegu ki na nodra bula kei na nodra matavuvale ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisotavi, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu na nomuni rogoca neimami tagi ena siga levu vinaka ni siga nikua, kei na veitagi sa caka oti yani vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu ni na tavoya na wainimata. Vinaka vakalevu na ligamuni dauloloma e sega vakadua ni lekaleka, me dodo me ia na veivakabulai Turaga. Ena tavoya na veiwainimata yadudua, ena vakadeitaka na bula kei na 16 na matavuvale kei na 16 na bula oqo Turaga, kei ira na quarantine taki tiko. Nomuni lewa tu ga na veika kece ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni loloma, nomuni veisereki, nomuni cakacaka mana ena yaca i Jisu. Au nanuma na Kalou ki vei kemuni, cabori ki vei kemuni ena neimami vuravura na Kalou ena mataka ni siga nidai. Na mate oqo na Kalou e veitauvi ena veimatanitu kece e vuravura ena mataka ni siga nidai. Turaga, keitou sa cabora na nodra bula vakayadudua sara o ira na Kalou era tauvi ira tiko na mate oqo ena veimatanitu kece e vuravura ena mataka ni siga nidai. Sa neitou masu na Kalou ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keitou sa veinanumi kina ena mataka ni siga nidai na davodavo ni mate era davo kina na veiyasai vuravura ena mataka ni siga nidai. Keitou vakabauta vakalevu na Kalou na nomuni dra ena rawa ni yacovi ira ena mataka ni siga nidai. Turaga, ni keitou sa masu ena mataka nikua mo ni veivakabulai mada na Kalou ena mataka ni siga nidai. Keitou sa tu saqata na mate oqo na Kalou ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Keitou sa masu na Kalou mo ni veivakabulai na Kalou ena veimatanitu taucoko sara na Kalou. E sivi tiko e 200 na matanitu e veitauvi kina na Kalou ena mataka nikua ena yaca i Jisu. Keitou sa sereka na bula vinaka na Kalou ki vei ira ena mataka ni siga nidai. Turaga, au masulaka tale ga ki vei kemuni na vei ira na Kalou na vuniwai, o ira na scientist na Kalou, ena kena vakasaqarai na kena iwali ena mataka ni siga nidai. Sa masu na Kalou mo ni vukea na nodra bula Turaga ena mataka ni siga nidai. Na itavi cava ga na Kalou era qarava tiko na Kalou ena mataka ni siga nikua. Keitou sa masu na Kalou ena mataka ni siga nidai mo ni na totaki ira na Kalou, mo ni na vakaukauwataki ira Turaga. O na Kalou, me rawa ni keimami na valuta laivi na mate oqo ena kaukauwa ga ni nomuni veivukei na Kalou ki na neimami bula ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na Kalou na veisasaga taucoko ni veimatanitu e vuravura. Keimami sa duavata na Kalou ena mataka ni siga nidai. E sa cabori ki vei kemuni na Kalou na sasaga taucoko kei vuravura na Kalou. Turaga na Kalou ena mataka ni siga nidai, o mo ni na vosa vakalougatataka na mataka nikua na Kalou. Ni veivakabulai na neimami Kalou. Ni veivakabulai na veimatanitu na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, sa ra laveliga na Kalou era soro na veiliuliu ni matanitu. Ia ena mataka ni siga nidai, Turaga, keimami sa kauta ga mai ki vei kemuni na Kalou, e kaya na nomuni vosa, kemuni ga ko ni a bulia na vuravura keimami bula kina kei ira na tamata era tu kina. Na mataka ni siga nidai sa cabori ki vei kemuni na kisi taucoko sara ni COVID-19 na Kalou ki vei kemuni. Mo ni na vakabulai ira ena mataka ni siga nikua ena yaca i Jisu na neitou iVakabula. O, vinaka vakalevu Turaga, masulaka nodra bula na frontliners na mataka ni siga nidai. Vuniwai, na nasi, nodra bula na liga ni wau na Turaga, na liga ni lawa era qarava tu na neimami vanua, na yaca i Jisu. Veiboroi na nomuni dra na siga vinaka nikua. Ni veitaqomaki, ni veimaroroi, ni solia na vuku, na kila ka, na yalomatua, na oca na Turaga, ra biuta na nodra vuvale, na leke lailai, yadravi tu na vanua ni cakacaka, na veivalenibula eso na Turaga, na ICU, na ward na Turaga, na contact tracing ra cakava na tabana ni bula na noqu Kalou. Kena yadravi na vei borders, vei ira na ovisa, na sotia. Yaca i Jisu ni veitaqomaki, ni veimaroroi, ni solia tiko na vuku, na kila ka, yalomatua na Turaga, ni raica na nodra dinata tiko na itavi na Turaga, kemuni na sosomi votu kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Silikavataki ira na nomuni dra talei, me ra sa maroroi, me ra sa taqomaki ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu Turaga, na veika kece sara e vakayagataki, na iyaya ni veiqaravi kece sara, ubiraki na nomuni dra ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa laveti, sa rokovi, sa dokai na yacamuni. Vosa vinakataki na yacamuni, na yacamuni Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni, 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 Jisu. Haleluya. Tou vakavinavinakataka tiko na mataka vinaka ni siga edai. Ni sa mai qaravi rawa na rua na ulutaga lelevu vei kedatou ena mataka vinaka ni siga nikua. Ka sa mai vo tiko na otioti ni ulutaga me datou sa na qarava yani ena loma ni 10 na miniti sa toka e matadatou ena mataka vinaka ni siga nikua. Bera ga ni datou goleva yani na katolu ni ulutaga oqo, keitou sa vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece sara na liga ni veiqaravi, na vuniwai, na nasi, ni vakarorogo tiko mai na veivalenibula. Kemuni na liga ni lawa, na ovisa, na sotia, vaka kina vei kemudou na Emergency Operation Centers, na division e va, wili kina na headquarters, vei kedatou na vakarorogo tiko i Suva. Vinaka vakalevu na qaravi itavi. Dou qarava tiko ga na itavi, sa neitou itavi tiko yani na masu. Neimami itavi na tamata ni Kalou me keimami masulaka tiko na nomuni bula. Keimami sa vakavinavinaka tiko yani na station oqo, vaka kina na NCF, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Otioti ni ulutaga da sa na kerea na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito, me sa na boroi kina na noda vanua. Vo tiko ga vei kedatou oqo e 7 na miniti. Ni sa na masulaka tiko ga na vei frontliners kece, medical, defense, police, army, navy, valenibula kece, boro ena dra i Jisu. Otioti ni ulutaga oqo tou sa na masulaka, kerea ga na dra. Sega tale dua na ka tou kerea. Dra i Jisu, dra cakacaka mana, da mai vakananuma tiko na nona mate, wai ni kena kuita da vakabulai kina, kaya na nona vosa. Mataka nikua datou sa na masulaka na dra ya. Ni na masulaka tiko talatala qase na veivuvale, e? Boro tiko na dra, wili kina na koronivuli, kemuni cakacaka vaqasenivuli ni na kila, vaka kina na noda vanua e Viti. Au sa na qai mai tinia tiko vei kedatou na masu ena yakavi vinaka ni siga nikua ena noda vuravura. Oti vei kedatou e 7 na miniti, datou cakacakataki kedatou kina ena mataka nikua. Emeni. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, cata cake ga ni vei kemuni Turaga. Laveti vei kemuni na vanua lomani qo ko Viti, vei ira na veiqaravi tu ena COVID-19 qo noqu Turaga. Vei ira kece sara na tabana ni bula, na tabacakacaka ni ovisa, na liga ni wau, na mataivalu Turaga, na veitabana kece sara vakamatanitu, sa kerea ga na nomuni dra. Dra tabu ni Turaga o Jisu Karisito Turaga. Na dra ka tura mai na kauveilatai mai Kalivari. Turaga, ko ni vakavuna duadua ga na noqu Kalou me ubiraki kina na veiqaravi taucoko sara, na liga ni veiqaravi, na vanua ni veiqaravi, kei ira era qaravi Turaga. Ena sa siga levu vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga, na maliwa lala, na dela ni vanua, na valenibula, na valenivolavola ni veiqaravi, na nodra matavuvale na veiqaravi, kei na nodra matavuvale na qaravi, me sa ubiraki taucoko ena nomuni dra Turaga Jisu. Na 14 na yasana na vanua o Viti, na 300 vakacaca na kena yanuyanu Turaga, na veimatavuvale kece sara, na kena waitui kei na kena waidranu, na kena vunikau, na veikarasi, na manumanu yavayava kei na manumanu vuka, Turaga me sa ubiraki taucoko ena dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na kaukauwa ni nomuni dra. E se bera vakadua ni se vakaveisau ena mataka talei vinaka ni siga nikua. Mo ni rokovi, dokai, vakacerecerei ga kina Jiova na Tamai keitou vakalomalagi. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou, keitou vakavinavinaka ena mataka ni siga nidai. Ni keitou rawa ni nanumi ira tiko na Kalou, ira na neitou itokani, lewe ni vuvale na Kalou e tauvi ira na mate oqo na Kalou. Na veivanua era davo kina, so era quarantine-taki tu na Kalou ena veiotela ena sesevakara. Turaga, keimami sa cabora na nodra bula ki vei kemuni ena mataka nikua. Sega tale ni dua na kena iwali na Kalou keitou kila. Sega tale ga ni dua na iwali na Kalou keitou vakatusa ena mataka nikua. Na kena iwali duadua ga na Kalou na nomuni dra ka keitou vakabauta ena mataka ni siga nidai. Na dra ga ka talivi na delana mai Kalivari, na dra ka sa bera vakadua ni druka na Kalou ena dua na gauna, na dra ka rauti keimami vakavinaka ena mataka ni siga nidai. Keitou vakatusa tiko na mataka nikua na dra i Jisu ena mataka nikua, me ra ubi kina na veivuvale taucoko sara na Kalou. E veitauvi tiko beka e dua ena loma ni vuvale na mate oqo na COVID-19. Turaga, sa cabori na Kalou ena nona veivuvale vakayadudua ena veiyasai Viti na Kalou. Vuvale se vakara na Kalou. Vei iratou na vuvale veitauvi tiko qo ena Central Division qo, vaka tale ga kina na veivuvale mai Labasa na Kalou ena mataka ni siga nidai. Sa ubi iratou na Kalou ena nomuni dra ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami sa masuta na mataka nikua. Sa neimami masu vata na Kalou me keimami sa ubi na nomuni dra ena mataka ni siga nidai. Na veikoronivuli na Kalou, na institution taucoko sara e Viti na Kalou. Valenibula, vei ira na cakacaka vakamatanitu, na vanua era tiko kina na Kalou. Me keimami sa ubi na nomuni dra ena mataka ni siga nikua. Na dra ka keimami sakitaka na mataka nikua. Na dra na Kalou keimami vakabauta ni keimami na bula kina. Na dra ni Luvemuni ko Jisu, sa yaco me neitou Turaga ka neitou iVakabula. Amen. Turaga, vinaka vakalevu na aua talei vinaka oqo. Vinaka vakalevu neimami aua ni tagi vei kemuni. Tagi dula, tagi masu vei kemuni Jiova. Vinaka vakalevu sa mai vakacavari na neimami masumasu ena mataka nikua, na veiulutaga kece sara. Keimami sa cabora vei kemuni Jiova, keimami kila na dabe na dei ni nomuni vosa. Dou tagi mai vei au, au na rogo yani vei kemudou. Au na vakatakila vei kemudou na veika dredre vuni dou sa sega ni kila. Noqu Kalou, na mataka nikua keimami sa tagi vei kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni rogoca mai lomalagi. Vinaka vakalevu na neimami vanua, vinaka vakalevu na neimami vuravura. Vinaka vakalevu na veika ko ni vakatara me keimami lako curuma na COVID-19. Keimami sa mai masuta tiko na nomuni dra me ubi na vuravura, ubi na veivanua, all the planet Earth, Father God. Tamaqu, na vei continents kece sara na noqu Kalou, na vei island nations na noqu Kalou, vei areas, na vei states kece, ubiraki na nomuni dra na mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu mo ni cecere, mo ni rokovi tiko ga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na vosa ena cagi, vinaka vakalevu ko ni vosa ena draki. Vinaka vakalevu ko ni vosa ena lailai ni kakana ena vuravura. Vinaka vakalevu ni ko ni mai vosa ena mate, na pandemic sa tiko na neimami vuravura. Keimami sa vakavinavinaka kina na mataka vinaka ni siga nikua. Ni qai boroya na neimami vuravura na nomuni dra. Ni bless-taka na veiulutaga kece sara ira na vakarogo tiko mai na mataka nikua, me sa neimami vata na nomuni loloma. A laveti, rokovi, dokai na yacamuni, vosa vinakataki tu ga na yacamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka, sega na yaca tani keimami masuta. Yacamuni Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni, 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 Jisu. Vinaka, sa vakavinavinaka tiko yani na valenivolavola na mataka vinaka ni siga nikua na Mai TV. Vaka kina na isoqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, mai vei na kedrau veiliutaki, na qase levu ni soqosoqo lotu, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, kei na Global Director, Mrs Rachel Vulaono, vaka kina na Director ni Mai Television, Mr Stanley Simpson. Vakavinavinaka tiko yani na nomuni dau dua vata mai ena dua na aua na mai na 11 ki na 12 ena veimataka, na veisiga Moniti kei na Vakaraubuka, ena mataka vinaka ni siga edai. Sa vakavinavinakataki na nomuni gauna, ka keitou sa vakanuinui tiko ni na veisotavi tiko na Kalou ena veibula vakayadua kece sara. Vei keda na vakarogo mai na mataka nikua, veitauvi tiko beka na mate, nanuma, Jisu na iwali leqa. Lako curumi tiko beka na dredre, so beka na weka ni noda vuvale era curu tiko na valeniveivesu. Sotavi tiko beka kina na nuiqawaqawa. Nanuma tiko, e au na isulu iko tokara, voleka sara na nodaru Kalou ena mataka vinaka ni siga edai. Masuti koya, wilika na nona vosa, o koya e rogoca ena mataka vinaka ni siga edai. Vei keda tale ga na dau lomatarotaro mai se tu eso na noda vakatataro me baleta na isoqosoqo lotu se me baleta na porokaramu e dau vakayacori tiko yani na Mai TV, se ko kere veimasulaki ena dua beka na gauna iko vinakata mo masulaki kina, qai veitaratara mai na naba ni talevoni da dau tukuni vei keda ena television qo vakawasoma, 9072117. 9072117, 9072117. Qai veitaratara mai kevaka tiko na nomu vakatataro se tiko so na nomu gagadre ko vinakata mo masulaki se gadreva na veiqaravi ena loma ni soqosoqo lotu, dola tu na naba ni talevoni qori, qai veitaratara mai kina ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na porokaramu qo ni da na noda vata tiko na veimaroroi ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei keda na tiko na vei contact tracing centers kece sara, keda na contacts da lako curuma tiko na quarantine, keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani. Neitou itavi tiko na masu na mataka nikua, nomu itavi tiko na vakabauta ni Kalou na veivakabulai. Vei keda na veiqaravi na tolo ni gaunisala, na liga ni lawa, na ovisa, na sotia, yadravi tiko na borders. Keimami vakavinavinaka tiko yani ka vakanuinui vinaka tiko yani na veiqaravi ena macawa vinaka oqo. Vei keda tale ga na lewe ni vanua, sa tu na vakanuinui ni da na maroroya na ivakasala kece sara sa da dau vakasalataki keda kina o ira na noda matanitu. Vosa tiko na turaga na Prime Minister, na Minisita ni Bula, savata vinaka na ligamu, social distancing me 2 na mita mai vei koya toka e yasamu, na kena, na nomudrau veiyawaki, na kena sava na liga, na kena samaki vinaka na noda veivalevale. Wili tale ga kina na noda rokova tiko na lawa ni veilakoyaki da tiko ga ena noda vale ena mataka vinaka ni siga edai, me rawa ni da tarova kina na mate oqo na COVID-19. Sa vakanuinui vinaka tiko ena nomuni valenivolavola na Mai TV. God bless you all in Jesus' mighty name. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.